thing. Yeah, e get one girl for this street I wan tell you, eh. E dey fine mad. Eh? I like am. This thing na my thing. Anything wey you want, just talk, I go. That girl, I love am. Anything, anything. I love am die. You love am? Yeah, but my problem is I no know how to follow. I know say you no be those. I know say you be mumu guy. No be the girl. No, no, no be this one. No be this one. No be this one. Ah, look at, see that girl. Na that girl, abi? Eh, no worry, just stay, just stay here, stay here. I'm coming. Audio Jungle. Audio Jungle. Na, ah, I don dey wait for this girl. Boy, wait now. I have told the girl that she should call. Ah, oh, what's wrong with this girl now? You are doing no nonsense. Wait now, wait. Ah, this thing is playing. I'm in the mood already now. You're in the mood. Yes. Mood. Ah. Oh, thank God. She's even calling. Oh, she's calling. Yes now. Ah. Audio Jungle. Hello, babe. Okay, you are okay. I'm coming. You are at the door, abi? I'm coming. I'm coming. I'm coming. Yes. Oh boy, don't kill this girl, yo. Okay. You don't kill this girl. Don't do anything. Oh. No, you no worry. You no worry. Hey, I'm afraid. You know, go and bring the girl. Don't kill this girl. Don't kill this girl. I'm telling you. You my guy. You know. You my guy. Don't kill this girl. You are shouting. You are in the mood. I'm going. Don't go and bring her, please. Ah. Audio Jungle. You are welcome. You are welcome. Go and sit down. Go and sit down. Go and sit down. You are welcome. That's your phone. Yes. Yeah, I like it though. Thank you. Your phone have Bluetooth, abi? Jesus! My own phone too. It have flashing. It have flashing. Success letters to students. I'm reading book. Yeah, ah, please, ah, that place is paining me. That place is paining me. It's paining me. Ah, it's paining me. Please. Ah. Audio Jungle. Oh God. Audio Jungle. Okay, you want to sleep, abi? Okay, me too, I'll be reading book. I like reading book. I'll be reading book, yeah? Audio Jungle. Jack Canfield, top five success tips. Audio Jungle. Audio Jungle. I'm going home. You are going? Okay. Okay, okay. Bye bye. Bye bye. Okay, okay. Thank you very much. You can be going. Bye bye. Bye bye. Hey, oh boy, my man. I just, I let go. Wetin, jare? You be bad friend. You be bad friend, jare. You be bad friend. You be bad friend. Why you say I be bad friend now? You know I arrange this thing very well. This thing wey be say you suppose do. The girl, when the girl come, you no need to leave us inside. You for just tell the girl say, ah, sleep for bed o. Make my friend lie on top you. So that you no go die. Yes, no. Make I tell you, yes. You know say na you be bad. Na you be bad.